Эн бэссааххын да? Мин тараттым. Э, таратта. Бассаабынан көрөн кэллин да? Ага. Э, ким диэҥҥини? Кычкина Надежда Николаевна. Кычкина Надежда Николаевна. Ага. Консультация ылаҕын да? О, документ туттарабын. Э, документ. Газ киирбитэ да эһиэхэ? Дьэ кириэхтэ. А? Дьэ кириэхтэ. Э. Стояга турбута да? Ох, вообще тура илик. Э. Аллах биэрэр. Улуссаҕытыгар тардыбыттара дуу? Таракка вообще орпотор баар биһиэхэ вообще турбата да тугу да Э. дьэ тардыллыбыта. Маны туох докумуоннар туттара? Ата бу дьиэбит докумуона, оҥойбобут докумуона. Барыта бэлэм да? Бэлэм аһаа. Тараттан хаһыа буолан кэллигит? Элбэхпит бу бары турулла. Бары тараттаргыт да? Аха. Бу газтаммакка хаалбыт дьоммут уулуссалар. Сирбэт өтөх киирэллэр. Ханнык уулуссаный? Лесная, Нагорная, улица Ровесников. Үс улица. Это у вас какой по счету район будет? Населенный пункт. Хайыам дии билин кэпсиэҕим кырдык Запусти выполнить запуск. Елизавета Билюкина диэммин, Сахатранснефтегаз, УГРС, служба техприсоединения инженерин үлэлиибин. Бүгүн бу Муус устар биэс күнүгэр иккитинчи сүүрбэ сылга социальнай газификациянан заявление хомуйан Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кэллибит. Бүгүн Бэстээххэ үлэлиэхпит. Күнүм маннык мобильнай офиһынан сылдьан дьоҥҥо удобнай буоллун диэн. Бу саҥа дьаһалта. Уонна туоҕунан быйылгы саҥа программа социальная газификация диэн Ол аата Социальнай гаастааһын диэн гаастаах нэһилиэктэргэ гааһа суох олорор ыалга гааһы босхо социальнайдык тириэрдээһин диэн буолар буоллаҕа дии. Ону бу заявлениетын хомуйарга.